นี้เราก็ได้รับเกียรติจากศิลปินนะครับจากเยอรมันมาให้ความรู้เราเพราะฉะนั้นเราจะต้องอย่าอายว่าจะได้ความรู้เราก็ต้องถามเราก็ต้องแชร์ประสบการณ์อย่างต้องออกมาเล่นให้เขาดูนะครับโอเคงั้นผมขอต้อนรับมิสเตอร์เบนที่แรกๆ Welcome to Faculty of Music Cinema Program. Thank you. So thank you very much for having me. And I just arrived this morning from Berlin. ว่าเขาเพิ่งมาถึงนะครับเมื่อเช้านี้มาจากเบอร์ลิน And I'm going to play some of my compositions and maybe a jazz standard, and then talk about what I work on at home to prepare for my concerts, and just different little tricks I do to keep myself interested in learning more about music every day. เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเล่นเพลงที่เขาเขียนขึ้นนะครับแล้วก็เพลงสแตนดาร์ดด้วยนะครับแล้วก็จะพูดถึงวิธีที่เขาซ้อมอยู่บ้านแล้วทำไงเขาทำให้เขารู้สึกสนใจอยู่ตลอดเวลานะครับที่จะเรียนรู้ดนตรีมากขึ้นเรื่อยๆ So I'd like to start with a composition of mine called Kachuma. เขาจะเล่นเพลงแรกนะครับเป็นเพลงที่เขาเขียนขึ้นชื่อว่า Kachuma
I'm going to play a ballad called I Fall in Love Too Easily. Lately what I try to do with solo piano is go in and out of playing in rhythm and time. I'm taking lots of freedom to play rubato passages, and then, especially during piano intros, develop the theme of the
of the, like take one piece of the theme of the song that I'm supposed to play, and then develop an intro around that. ผมว่าเวลาที่เขาเล่นบาลาดนะครับหลังๆเนี่ยเขาก็พยายามจะเล่นที่มันไม่ได้อยู่ในฐานไม่ในเป็นตรงจังหวะนะครับแล้วก็พยายามจะเอาธีมที่อยู่ในเพลงเนี่ยเอามาทำเป็นอินโทร And then later on I'll talk about different exercises I try to do with the metronome. But I'm going to take what I just played and I'm going to just do another intro based on this song, but reharmonize it a little bit. We'll see what happens. ผมว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะพูดถึงเรื่องซ้อมกับเมโทรโนมนะครับแต่ว่าที่เราจะทำให้ดูก็คือเอาธีมที่เราเล่นเพลงเมื่อกี้เนี่ยมาทำเป็นอินโทรใหม่แล้วก็รีฮาร์โมไนซ์เข้าไปด้วยนะครับ To kind of explain how I'm thinking with this is I take two measures, like a two-measure melody, and then I chromatically can kind of recognize what shape it is, and then superimpose any harmony over that. I myself, I'm a big fan of dissonance, and the trick is you can do whatever you want, and then you just end on the tonality at the end of your phrase, and everything's cool, I think. ผมบอกว่าที่เขาทำนะครับแล้วก็เอาทำนองมา2ห้องแล้วก็หาเชฟของทำนองที่มีอยู่เนี่ยครับมาเล่นมาขยายต่อนะครับคือพยายามรักษาเชฟเดิมไว้แล้วก็เอาฮาร์โมนีสวมลงไปนะครับเขาบอกว่าเขาชอบเสียงที่มันกัดกันเพราะฉะนั้นเขาจะไปไหนก็ได้แล้วก็สุดท้ายพอมันจบประโยคก็ลงมาให้มันเป็นโน้ตอยู่ในคอร์ดให้มันไม่กัดทุกอย่างก็จะโอเค So what is important to practice in order to do this is to play all scales and arpeggios in all keys and be really aware of thirds and sevenths. Does everyone know this song, All the Things You Are? Yeah. Yes. That's the perfect etude for that. Basically connecting all thirds and sevenths and then playing chromatic stuff in the middle. I'm going to try to do that for a second. เขาบอกว่าวิธีซ้อมในสิ่งที่เขาเพิ่งทำไปนะครับก็คือให้ซ้อมสเกลและเพจโจทั้ง12คีย์ใช่ไหมเหมือนที่เราให้ทำกันใช่ไหมครับเพราะมีเหตุผลว่าทำไมควรจะทำแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเพลง All Things You Are เนี่ยเขาบอกว่าสำคัญเวลาจะเล่นเพลงเนี่ยก็ต้องให้รู้ตัว3กับตัว7ของคอร์ดว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับแล้วเขาจะเอาลองมาทำให้ดูว่าเอามาใช้ยังไงแล้วก็คือพอเรารู้ว่าตัว3ตัว7ตรงไหนแล้วเราก็สามารถจะเล่นตัวคอมเมดี้ระหว่างตัว3ตัว7นั้นได้นะครับ But it's like the dissonance and the randomness comes last. First you have to be really aware of the diatonic chords and scales for everything. So I'm going to show you an exercise that I do, which is I play scales in one direction all the way up the piano and all the way down, but in time, and you don't move. The important thing is you don't move directions with each measure. So you don't go you go okay, and then you do the same thing with arpeggios, and then you add chromatics once that's solid.
So I'm going to play around with a bit of that stuff for you. I guess the next thing to do with that is to put the metronome on tune 4. มีเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะเอาเพลงมาเล่นเนี่ยจะทำในสิ่งที่เขาทำได้คือที่เขาทำให้ดูนะครับคือเล่นเป็นจิโอต่อเนื่องกับเล่นสเกลต่อเนื่องไปในทิศทางเดียวขึ้นให้สุดแล้วก็ลงให้สุดใช่ไหมครับเหมือนที่เราให้ทำกันใช่ไหมครับมีความสำคัญใช่ไหมคือเล่นไปในทิศทางเดียวเป็นสเกลที่ต่อเนื่องพอเปลี่ยนคอร์ดก็เปลี่ยนสเกลไปด้วยแต่ว่ายังรักษาทิศทางเหมือนเดิมพอเล่นไปจนสุดแล้วก็เล่นลงกลับมาอย่าเล่นอย่าเปลี่ยนทางขึ้นทีลงทีไม่ใช่ขึ้นให้สุดแล้วก็เป็นจิโอที่ต่อเนื่องใช่ไหมครับพอเริ่มคล่องแล้วก็ใส่เมทรโนมเข้าไปไม่ใช่ใส่โครแมติกเข้าไปนะครับใส่โครแมติกเพิ่มเข้าไปงั้นเขาเมื่อกี้เขาก็พยายามทำให้ดูว่าพอคล่องแล้วนี่ก็เพิ่มเมทรโนมเพิ่มโครแมติกเข้าไปนี่เขาบอกว่าต่อไปก็ซ้อมกับเมทรโนมเมทรโนมที่2 กับ 4นะครับ So I used to practice with the metronome, trying to do really fast, everything subdivided really fast, 16th notes, super fast. And I've figured out through different teachers that it's easier to play up-tempo swing, for example, if you feel it on beat 3, but just one hit on beat 3. You want to explain that? การทดสอบสับทิ้งไว้ทุกอย่างให้เร็วเป็น16 โน้ตให้หมดเลยนะครับนี่เขาตั้งแต่ที่เขาเรียนหลังจากที่เขาเรียนกับอาจารย์หลายๆคนเขาบอกว่าเวลาที่สอบอัพเทมโปเนี่ยก็จะสอบอัพเทมโปนี่เขาบอกว่ามันง่ายกว่าถ้าจะตั้งเมทรโนมที่จบที่3อย่างเดียวนะครับให้เมทรโนมฮิตครั้งเดียวเคาะครั้งเดียวคือที่จบที่3 So because if you put it on 3, then it's like a slow tune 4, but the tempo is double time. เขาบอกว่าถ้าไว้ที่3เนี่ยมันก็เหมือนกันไว้ที่2 กับ 4แต่ว่ามันช้าลงเป็นดับเบิลไทม์ขึ้น
that's one. Now I'm going to put it on 1 and 3 just to show them. มีเล่นโน้ตที่3นะครับนี่ก็จะตั้งไว้ที่1 กับ 3 So it's 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. And for me, that makes me immediately stressed. Okay. And that's why I like to put the same tempo, but put it halftime on 3. ก็บอกว่า1 กับ 3ที่ทำให้เขาเครียดแล้วนะครับเริ่มถี่แล้วเราจะตั้งไว้ที่3อย่างเดียว And then another thing I like to do is just put it on 1, like basically put it. Oh, sorry. Put the metronome just on 1, and feel it like a ballad almost. But then when you feel like it, you can play double time over it. But it's all about in the situation of playing with fast drummers and loud drummers to stay relaxed. And I used to really play really hard and try to keep up with the drummer, and you're never going to be able to because the cymbal, the small stupid cymbal, is louder than this whole piano. So I just stopped fighting that all my life, you know. บอกว่าเคยตั้งไว้โน้ตที่1บ้างครับหรือว่าแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นบัลลาดใช่ไหมครับเหมือนเป็นเพลงช้าแล้วพอรู้สึกอย่างนี้มันก็สามารถจะเล่นอะไรที่มันสูงลงไปทับอีกทีได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ถี่มากแล้วเขาบอกว่าแต่ก่อนที่เขาเคยเล่นดังแล้วก็สู้กับกลองนะครับแต่เพราะว่ามันไม่ทางจะสู้ได้อยู่แล้วกับกลองใช่ไหมงั้นเขาก็เลยเลิกนะครับแล้วก็รู้สึกสบายๆแหละเวลาที่เล่นเพลงเร็ว So now I'm going to put it on 1 and try to stay really relaxed and then build up. ตั้งไว้ที่1อย่างเดียวแล้วก็รู้สึกสบายๆแล้วก็พยายามที่จะสร้างอะไรจากนั้น talk about classical music versus jazz. And for me, it's the same harmony. And when I was 7, I started playing, and I told my parents I'm not going to learn classical. I hate classical.
could translate that. โอเคเขาบอกว่าบอกพ่อแม่ว่าไม่อยากเรียนคลาสสิคอลเมื่อกี้ผมเป็นคำถามที่ผมถามเขาว่าเขาถามผมว่าที่นี่รู้จักคลาสสิคอลไหมนะผมก็บอกว่าที่นี่รู้จักแต่ว่าอยากให้เขาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ And then as I started playing more and more, I realized that the piano was built for classical music, and the best way to train your hands was classical music, to work on touch, to work on technique, all that. Everyone knows. But when it really clicked for me was when I started playing a little more interesting classical pieces. I'm not a classical pianist. I'm not going to sit here and play amazing Bach or Brahms. I study at home, and I play a little Chopin etudes. It's all the same harmony as jazz. It's all the same harmony. And if you listen to the most modern piano players, like Brad Mehldau, that's all directly from Brahms and Bach. โอเคบอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นนักเปียโนคลาสสิกใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ได้อยากเล่นบาร์กับบราวน์นะครับแต่เพียงบอกว่าไอ้ตัวฮาร์โมนีเนี่ยเวลาเล่นแล้วจริงๆแล้ว2อย่างเนี่ยมันเหมือนกันอย่างแรปเบดาวเป็นตัวอย่างที่สำคัญว่าตัวเวลาฮาร์โมนีข้างในเนี่ยมันเหมือนกันเหมือนกับบราวน์เลยก็ถ้าจะศึกษาดีๆนะครับงั้นเขาบอกว่าเขาอินฟลูเอนซ์เขาสนใจเขาแบบมันมีอะไรพิเศษอยู่ข้างใน So does everyone know You Don't Know What Love Is, the jazz standard, sort of. Okay, it's an F minor, and I'm going to play that, and I'm going to combine it in an improv with a Chopin etude in F minor. I'm going to try it. See what happens. What to Do with Love Is เพลงที่เรารู้จักนะครับแล้วก็เขาจะคอมไบน์ก็จะรวมเพลง Chopin etude in F minor. โชแพนนะครับเป็น F minor เลยเป็นคีย์เดียวกันลองดูว่าเขาจะรวมได้ยังไงนะครับ And then You Don't Know What Love Is. And then the result will be You Don't Know What Chopin Is.
that shows you that I need to practice Chopin. ต้องฝึกหัดเพลงโชแปน Now I try to every day. I mean, when I have a tour coming up, like right now, I know exactly what I need to work on. And when I was in music school, it's very apparent, you know, what to work on. And then I think it's very important that after a while, I mean, there's phases where there's more organizational stuff of life, and you get stressed out, and you need to find a way to consistently come to the piano. I read a nice quote from Hank Jones, the piano player. Yeah. He said at 92 years old, he said that if he doesn't visit the piano every day, it will rebuff him, meaning it will throw him away like a horse, you know, throw him off. So I try to touch the piano every day, even if I'm totally stressed out or totally so relaxed that I don't feel like playing. Try to find something. You want to translate that? ยาวอันนี้เป็นว่าเขาใช้เวลาเปียโนมากๆแล้วก็จะหาสิ่งที่ตัวเองเจอแล้วเหมือนกันที่บอกว่าตัวอย่างของแฮงค์โจนเนี่ยอยู่เหมือนเปียโนเป็นม้าอยู่ที่ต้องอยู่กับมันควบกับมันตลอดเวลาดังนั้นก็ใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับเขาครับอยู่กับเปียโนถึงตรงนี้จริงๆแล้วมีใครมีคำถามไหมอย่างเพลงเมื่อกี้เนี่ยเพลงYou Don't Know What Love Is เนี่ยกับโชว์แบนเนี่ยใครจะมีคำถามไหมว่าเขาทำยังไงแบบไหน What you explain What makes it? Yeah. Harmony, like the same harmony or something. Yeah. Sorry. Yeah. Let me get back to that. Basically, it's all based on the F minor and going to the dominant. And then going to B flat minor and C and back to F minor. And then the triplet thing is interesting to me because I like playing triplets when I improvise. And in the left hand you have quarter note triplets. And in the right hand you have eighth note triplets. เขาเล่นควอเตอร์โน้ตทริปเป็ดที่มือซ้ายนะแล้วก็เอ็นโน้ตทริปเป็ดที่มือขวา You can show meก็เป็นตัวอย่างที่ดีของวิทามิกของที่เวลา improvisation This is rhythmic for the Chopin. The Chopin. Yeah. เป็นวิธีเป็นจังหวะที่อยู่ในเพลงของโชแปนไอตัว F minor เนี่ยครับโอเค And then I'm going to do a little improv with the triplets now. Okay. So it's like 1, ซึ่งแต่มันดึงออกจากอะไรเงี้ยมันทางมันถูกทำให้ดึงออกจากทางนะครับ So kind of. But the Chopin piece, every triplet is laid out, and with the improv, I like to take them out. โอเคในของโชแปนเนี่ยมันจะเลยดาวมันจะดูช้าลงนะครับจะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมให้เขาโชว์ดูกับเมทัลนอ
something I learned from Brad Maldow, the piano player. He says the perfect thing for triplets is triads, because it's 3 notes. โอเคเขาบอกว่าแบรนด์เมดาวบอกเขาว่าตัวทริปเบตเนี่ยมันเชื่อมโยงนะครับมันอยู่กับไทรแอดพอดีมัน3 โน้ตพอดีใช่ไหม So he will do things like tell them the most important thing that I learned from Brad Maldow is to every time you go to the piano you work on one thing. You just say to yourself, okay, today I'm just playing triplets. Or today I'm just playing in 1 octave. Okay, so I'm going to demonstrate that with you. ก็แบรนด์เมดาวบอกว่าเวลาจะอยู่ที่เปียโนก็เล่นสิ่งเดียวเลยครับวันนี้จะเล่นทริปเบตวันนี้จะเล่นกับต่อไปเขาจะเล่นตัวไทรแอดเป็น3 โน้ตแต่เขาจะเล่นอย่างเดียว Someone want to try that? Okay, ใครจะลองครับซ่อน Great. You probably know all this stuff. Yeah. Or we could do it with, what's your favorite standard? Okay. So why don't we just play normal ones, and then we do the triplets? เล่นธรรมดาเลยครับเล่นธรรมดาก่อน You want the metronome? He's probably going to do it much better than me. All right. So it's 1, 2, 3, 4. No. Half that speed. So it's like. Should I play the bass? Yeah.
Okay, so the next step is to play. Oh, actually, let me sit one. To take what you were doing is perfect, and now expand it over these octaves. Okay? So like. And เขาก็บอกว่าให้เล่นขยายขึ้นไปเหมือนกับของที่เขาพูดในตอนแรกครับเป็น direction เดียวกันขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ By the way, playing slow it doesn't mean that you're a beginner. It's like even the most professional people, they have to keep doing slow. Slow. It's like the basis of everything, where you relax and then you can push it again. การเล่นช้าๆนะครับเป็นการเล่นของผู้เริ่มต้นก็จริงแต่จริงๆแล้ว professional เขาก็ซ้อมช้านะครับการซ้อมช้าจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้เขาบอกว่า relax ก็คือมันได้ผ่อนได้ฟังได้ยินทุกอย่าง I'm going to keep going with him. Great, okay? So, the next thing, combining the arpeggios. Combining with seventh chords now. And then combining with scale. And then once that's comfortable, combining triplets with eighth notes. So I will show you. เขาตอนนี้ก็จะให้รวมกันระหว่างมี7 chord ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็บวก scale ด้วยแล้วก็บวกตัว triplet ที่เป็น rhythm ด้วยนะครับ3 อย่าง So instead of goingมีเอ็นโน้ตด้วยนะครับต่อไป Okay, and one other thing, playing more legato, more like this. When you change the arpeggio, you have to use your arm. Okay, lift the arm for the thumb, and then it drops on the thumb again. So.
ใช้แขนแล้วก็ใช้นิ้วโป้งช่วย Of course, the shortcut is the sustain pedal, but some people do that all the time. Yes. And now we do it with this. Yes. And then you take the metronome, take off the triplet, and then you have the freedom to experiment with the triplet and the eighth note. โอเคคราวนี้ก็บอกว่าถ้าเอาทริปเบตบนพิทนองออกนะครับมันจะมีอิสระที่จะเล่นเอสโน้ตได้แล้วก็ทริปเบตก็ได้นะครับ Okay. So now another interesting. This is fun actually. So basically, the concept of practicing something that you have to concentrate on rather than jamming on your own, working to improve something every time you play. It's pretty simple. It just takes a little bit of discipline, and sometimes you feel like jamming and not thinking. But for example, one simple thing is play it for half an hour in one octave. Super limiting. I'll try it. Not for half an hour. เขาบอกว่าการซ้อมก็จะเหมือนกับการที่เขาจะแจมกับตัวเองนะครับเดี๋ยวเขาลองทำให้ดู So I'm going to play from here to here. จะวันเล่นออกเต็ปนะครับ ที่เราได้ยินเมื่อกี้นี่คือมันเล่นอยู่แค่ออกเซปเดียวมือขวานะครับ Over all the things you are. And what I also play a lot, so now we covered scales, arpeggios, and then pentatonics is the next thing. มีสเกลมีอาร์เพจจิโอแล้วก็มีเพนทันติกที่จะเพิ่มให้ดู Okay, and the pentatonics are a shortcut to play rhythmic and fast. So make sure you practice them slow and legato. And everyone knows pentatonics? Yes. Yeah. It's 1, 2, 3, 5, 6. Yeah. I'm going to do one and then we try it. So you take F minor.
235เพลง235ครับครับทีมอาจารย์จะเป็น235in the half. Which pentatonic? Okay, if you have a half diminished chord, you can play the minor pentatonic upper minor third, for example. Okay. half diminished ครับคอร์ดที่เป็น half diminished ก็เล่นเพนทานิกโดยขึ้นไปคู่3 minorเขากำลังเล่น F sharp minor 7 flat 5ใช่ไหมครับแล้วเขาก็ขึ้นไปคู่3ก็คือตัว A เล่น A pentatonic minor and then with the pentatonic I like to practice blues in all keys with the pentatonic. So then you learn all pentatonics and it's fun, it's not just an annoying exercise. And I do it at 80 and I go up to 160 with the metronome. 160, yes. And the thing is, once you know all the pentatonics, then you can play chromatic pentatonics and scoot in and out. โอเคเขาก็ใช้วิธีฝึกก็ฝึกรู12คีย์แล้วก็เราก็ใส่เป็นนาฬิกาเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีพุชตัวเพิ่มตัวโครมาติกบนเพนทานิก Basically, you pick where you want to go, and you start in the tonality of in the song. Then you go up a half step or down a half step from where you want to go. โอเคเขาก็เลือก F minor นะครับผมก็ถามว่าโครมาติกคืออะไรแล้วผมขึ้นไป half step แล้วก็ลงมา half step บนจาก key tonic center นะครับ ก็คือขึ้นไป half step แล้วลงมา half step มันเป็น inside แล้วก็ outside ของNow, I'm going to keep him up here for, is there another pianist that wants to play? Augmented chord, yeah? Which pentatonic to play with augmented? Okay. If we take C augmented, if we're playing C augmented dominant 7, then I would play C, D, E, A flat. Yeah. C augmented ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเล่น C7 augmented แทนแล้วก็มีเพิ่มตัว A sharp เข้าไปอีกตัวหนึ่งมันก็จะได้เพนทาโทนิกนะเมื่อกี้เขาก็บอกว่าคุณถามว่า augmented เนี่ยเขาก็แบบ
จริงๆมันไม่ค่อยได้ใช้ไงบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็เป็นเวลานี้เขาก็หายแต่ว่ามันเป็นเป็นทาร์ติ5 เสียงแบบเนี้ย And then if you're playing C augmented major 7, then you can play that as a pentatonic. Yeah. So C, D, E, A flat, B natural. โอเคถ้าเมื่อกี้มันเป็นโดมิเนนต์ออเ e นเทสนะครับตอนนี้มันเป็นเมเจอร์ออเ e นเทสหรือเมเจอร์ชาร์ปไฟเนี่ยก็พูดตัวเปลี่ยนตัว B flat เป็น B นั่นแหละเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นหมายความว่าไอ้ตัวเพนทาโทนิกมันอาจจะแอดตัวอะไร So you can put like a second note in the triad. Yeah, exactly. โอเคงั้นก็หมายความว่าเซเว่นคอร์ดมี4 โน้ตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเติมโน้ตตัวที่ 2 เข้าไปเท่านั้นเอง Is another piano player wants to come up? มีนักเปียโนคนไหนจะขึ้นมานะ Just play once normal, and then we talk about it. And then we're going to do the metronome on 2 and 4. Right? 'Next thing again is to spread the solo a couple octaves higher. Okay? So do exactly everything you're doing. Sounds really nice, but just spread it out over all the way, expanding a little bit. Okay? ให้ขยายขึ้นไปให้โฟล์เป็นทั้งทุกหลายออกเซปขึ้นไป And
And I'm going to play bass and chords, and he plays just the right hand. เขาเล่นเบสให้แล้วก็มันก็เล่นดูคอร์ดไป One, two. Now, can I sit there one? So now you take. So really, really all the way up. All the way down. Okay? And you can do it with scales or with arpeggios. ให้โฟล์ขึ้นไปบนนะครับด้วยอาร์เพจิโอและสเกลเหมือนเดิมที่เขาพูดเมื่อกี้นะครับ ความสำคัญอยู่ที่การขยายขึ้นไปให้สุดข้างบน Applying the triplets. Yeah? The only thing that I can say that needs a little improvement is again the legato and the arm movement. Okay. โอเคสิ่งที่สำคัญตอนนี้เขาบอกว่าการเลกาโต้นะครับแล้วก็โดยใช้ตัวแขนข้อศอกอาร์มูเป็นเนี่ยเคลื่อนไหว in the previous, I'm sorry, sometimes tap on one, and sometimes tap on subdivision. Yeah. Sometimes tap on like a scale and Yeah. what is important
With the triplets, actually, that's a good point. I mean, I don't consciously do that, you know. But the whole triplet thing is 3 against 4. So learning the subdivisions against that. Yeah. ผมถามเขาว่าตัวทริปเปตที่เขาเน้นว่าสอนสามพยางค์เนี่ยบางทีผมเห็นเขาแท็บวันจุดบางทีเขาก็แท็บฟรีเลยก็คือเขาแท็บเป็น subdivision ก็คือทริปเปตเขาแท็บปักแล้วเมื่อกี้ตอนแรกที่เขาเล่นเร็วๆเนี่ยเขาบางครั้งเขาแท็บเป็น against เพราะฉะนั้นเหมือนกับการแท็บเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัว subdivision เนี่ยมันช่วยย่อยขึ้นช่วยให้แม่นขึ้นนะครับ So to finish, I'm going to play a song of mine, very short, don't worry. It's called The Brad Plus. It's an homage to Brad Meldo and the Bad Plus. Thank you for the today.